Tšauki, täna on reede 25. jaanuar ja it's been a hot minute since ma viimati vlogisin. Mul on tunne, et seega ma viimast vlogisin, ma ütlesin, et ma hakkan nüüd uploadima onju. Ja siis läks kool nagu out of nowhere nii raskeks. Mul oli reaalselt nii hea plaan selleks nädalavahetuseks. Laura oli mu plaanides ja sisse arvestatud. Mul oli plaan, et me pildistame, me filmime, ma vlogin, me teeme asju. Mul oli nii nagu perfektne nädalavahetus planeeritud. Ja siis ma sain teada, et Laura läheb võistlustele. Oh my god, teeme kiire segmendi Current Obsessions. Mu emps on ostnud koju Home and You küünlaid. Need ei ole Home for You, need on Home and You. Ja need on nagu, kõigil on siuke nunnu puidust see peal. Ja nagu ma praegu just võtsin uue, mis on vanilja oma. Ja need on reaalselt nii head. Nagu need on siuksed head küünlad. Lihtsalt kiire soovitus. Prison Break, Netflixi show. Oh my god. Nagu ma sattusin väga kogemata selle peale. Mul oli plaan hakata Gossip Girli vaatama. Aga siis see Prison Break tuli mul ette ja ma olin mingi... see tundub üli huvitav ja pluss seda on 5 seasonit. Minu pet peeve on need, kui on Netflixi show'd ja seda on mingi 1 season. Nagu ma vaatan ära, mul ei anna mitte midagi. Aga kui sul on meeldivad sellised show'd, mis on üli intense ja kogu aeg on vaja midagi jälgida, siis ma soovitan Prison Breaki. Kell on nüüd saanud 8:30 ja ma mõtlesin, et kuna Laura on meie toredast seltskonnast see nädalavahetus lahkumas, siis ma otsustasin ta panna oma vlogi praegu. Ja ma mõtlesin välja väga hea segmendi. See on üli hea, Laura. Kui keegi ei tea, või no tegelikult keegi vist ei tea, sest me pole öelnud kellelegi, aga me tellisime Lauraga Emma Chamberlaini pusad. Need on need Sad Boy Hour pusad. Oota, kuhu ma saaks panna, et nad näeksid meid nagu? Mul on püksid. Sul on samad püksid, mis mul siin. Me näitame teile, millest me tellisime. Oh my god, Laura saab must pikem kaameras. Laura! Jah. Ma lootsin, et see on suurem, aga see on nagu üli... Kuigi sa vist ei ole pesnud seda, jah? Ei, ma ei ole ka jõudnud veel nagu. Kas te saate aru, mis tähendab, kui mingi kapuuts on nagu ilus, vaata? See on üli kole. Ei ole see nii hea kapuuts, ta istub peas nii hästi. Ta on just... Vaata, mu pea mahub ära. Kas sul on veel suurem pea kui mul või? Mulle istub see kapuuts nagu perfektselt reaalselt. Pluss see materjal, ma ei tea, kas te näete, aga ta on fliisine, ta on ülisoe. See on minu Emma pusa review. Selle originaalhind $, see on $40. Aga me tellisime 2 pusa ja meil läks kokku mingi 120, 130. Ei läinud. 120, 130 läks umbes kokku. Tere hommikust, kätte on jõudnud järgmine hommik. Ma käisin küüntes eile, ma lasin sellise sinise teha ja need on suhteliselt lühikesed ka, mis mul hullult meeldib, sest mul hakkasid enda pikad regad närvidele käima ja siuke cute lühike on vahelduseks. Väga tore. Okei, ma sain just aru, et 90% inimeste jaoks see ei ole lühike, aga minu jaoks on. Nii et ma tahtsin teile teha väikse hauli ja ma tean, et mul endal on haulidega väga love-hate relationship. Mulle ise ei meeldi neid teha, sest need on tüütu monteerida, aga samas mulle endale regad meeldib vaadata ja mul on vist ainult 3 asja. Kui ma olen päris kindel, mul on ainult 3 asja. Ma sain just aru, et mul tegelikult on ainult 2 asja, mida teile näidata, aga ma still countin selle haulina. Esimeseks asjaks on selline mantel. Okei, ma probably inserdin siia kohe klipid, kus te seda päriselt näete või pildid, aga ma ostsin selle mantli Riverist, see oli kind of expensive. Ma muidu ei osta Riverist asju, mul on sealt ainult 1 nahktagi. Ja siis nüüd see mantel, ma pakun, et see oli äkki kuskil mingi 112 €, mis on minu jaoks kallis. Ma tean, et osad võib-olla ütlevad, et oh my god, see on väga kallis, osad ütlevad, et mantli kohta see pole üldse kallis. Aga ma selle ostsin. Ainus probleem muidugi selle juures on, et õues on hetkel -11. Ja see on siuke kevad sügismantel, aga mul on kinnisidee seda kuskil kanda. Nii et ma ei teagi, mida ma nüüd teen, kas ma lihtsalt lähen ja külventan või ma lihtsalt pigistan silma kinni ja lähen ikkagi oma pargaga. Ma ostsin keemilise kulmuvärvi ja põhjus, miks ma teile seda näitan on, et ma olen proovinud kokku vist 2 erinevat keemilist kulmuvärvi ja Laura ostis ka mingit, mis oli reaalselt kallim kui see ja see töötas ülihalvasti ja see oli ainult 4.50 Kaubamaja ilumaailmast sain selle, seal kus on fake küüned. Siin on siuke suur tuub värvi nagu põhja, siis on suur siuke potsik kreemias vesinikku. Ma still ei ole aru saanud, kui palju mida tuleb panna ja siin ma veel ostsin endale väikse nagu brushi juurde ja siin on ülimugavat isegi tops, kus seda kokku segada. Hoiatus otsa, kui keegi teist seda kasutama hakkab ja te pole väga profit selles nagu mina. See ei ole alguses kulmuvärvi, vaid ta on nagu mingi pärlmutev värv ja siis segad ja siis ta läheb kokku. Ma ei tea, miks mul võttis see eelmine kord nii kaua aega, et välja figurida. Nagu Laural oli mingi 11 € komplekt, kus oli mingid nii väikesed nagu tooted ja need ei töötanud isegi hästi. Also side note, enne kui ma oma hauliga lõpetan, siin
siin mantlil on isegi nagu, ma ei tea, kas te näete, aga see nagi on kett. See annab nii tunda, et see on nagu mingi Riverist ostetud, nagu ainult River Island lihtsalt. Ma ikka veel ei tea, kas ma peaksin minema selle mantliga või mitte, eks ma otsustan. Ja siis ma lähen poodi, sest mul on vaja vaadata endale suusariideid, sellepärast et mul on eelmistest aastast kõik väikseks jäänud. Ma pean minema vaatama, mis valik on. 1 hour later. Ma loodan, et keegi fucking ei vaata mind, aga ma käisin poes. Ma ei leidnud mitte ühtegi isegi potentsiaalselt ilusat suusajopetega pükse. Nagu ma olen hetkel Rocca al Mare Sportlandi ja Rademari valikus väga pettunud ja ma lähen juba ärka nädalavahetus sõitma. Nii et ma isegi ei tea, mida teha, me käisime juba surfhouse'is, nii et ma pärast mingi Ülemistesse minema siis või. Kuna kell on alles 1 ja päike alles paistab nii teravalt mu tuppa, et seal on väga ebameeldiv filmida, siis ma otsustasin midagi muud produktiivset teha. Ma olen triggered, never mind. Nii, ma olen loll, ma unustasin selle veepaagi ära täita, nii et kas ma nüüd peaks nagu kõik on korras, kõik on kontrolli. Põhimõtteliselt ma olen manage'inud ära kaotada selle kaamera teise aku. Mul on nagu 2 kaamerat, millel on mõlemal oma akud, aga mis lähevad mõlemasse kaamerasse, kui see on aru saada. Ja ma olen ühe ära kaotanud ja ma ei tea kuhu ja see on ülipekkis, seepärast et ma pean kogu aeg seda laadima, sest see ei olnud mul päeva alguses nagu täiesti täis. Nii et ma nüüd hakkan kirjandust tegema ja samal ajal panen teid laadima ja loodan, et mu aku tuleb kusagilt välja. Viimane asi, mis ma ütlesin, on, et ma õppisin mingi 1,5 tundi, olin üliproduktiivne ja nüüd filmisin selle eelarvamuste video, mis mul oli nii huvitav lihtsalt ja ma nii loodan, et inimestele see video meeldib ja mul on tunne, et seda viitsivad vaadata isegi inimesed, kellele ma possibly ei meeldi, kes lihtsalt tahavad näha, mida inimesed must arvavad. Hello! Ma jätsin eelmine nädalavahetus vlogimise pooleli, sellepärast, et kogu üle nädalavahetuse ma reaalselt ainult õppisin. Nüüd on täpselt nädalaga möödas ja on uus laupäev. Mul on jällegi väga-väga palju asju teha ja siis ma mõtlesin korraks, et mitte vlogida, aga samas ma olin nagu whatever, kui sa tahad Maria väga head vlogi saada, siis sa pingutad ja siis sa saad, eks ole. Proovime seda ja õhtul, oh my god, kõige excitingum osa sellest vlogist. Ma olen oma elu esimesele baby showerile. Mul on tunne, et 90% 16-aastastest ei mõtle selle peale, aga nagu mina ei suuda ära oodata, kuni ma olen piisavalt vana, et emaks saada. Nagu mul on, ausalt ütles, ma olen väga stressis, sellepärast, et minu kõige suurem hirm on, et issand, ma kõlan nii lolli, nagu ma just ütlen, aga mu kõige suurem hirm on, et ma saan lapse, aga siin ma ei oska teda nagu kasvatada või et ma nagu ei tea täpselt ja nagu see on nii hirmus minu meelest. Kas ma ütlesin ka, kui baby showerile ma lähen Ivy baby showerile. See on väga palju vlogi, aga ma näitan nagu mingeid pisikse asju sellest. Tegelikult kell on juba 4, ma tegin paar tundi tööd enda video kallal ja ma olen väga glad, sest see on 99% ready. Ivy baby shower hakkab kell 6 ja ma tahan olla õigel ajal kohal ja ma pean meiki ka nagu veits tegema või no ei pea, aga ma tahaks, sest seal on pildistamine. Võiks nagu natuke nuinum välja näha. Laura, kas ma võin hästi veitsu toas vlogida, et mul oleks kogu aeg sama taust või? Ma filmin muidu sind. Okei, väga hea. Nii, update. Ma sain enda meigiga valmis. Laura pani sellele nimeks Soft Glam. Tegelikult hakkab tunni aja pärast baby shower ja ma lihtsalt istun oma toas ja ma isegi ei tegele sellega. Ma peaksin panema riidesse, ma peaksin oma asjad kokku panema. Kõigepealt ma pean hakkama valmis panema. Ma reaalselt ei tea, mida selga panna. Ma reaalselt ei tea. Nii, Laura, ma olen tagasi sellepärast, et ma ei leidnud mitte midagi, mida selga panna oma kapist. Nii, et ma tulin vaatama sinu kappi. Nii, sul on nii äge korras kapp, Laura. Ma ei ole kunagi baby showeril käinud, ma ei tea, mida sihukestel üritustel üldse selga pannakse. Minu elu esimese baby showeri look on nüüd valmis. Meil on sihukene üli cute baby roosa nagu kampsun. Ma struggle'isime juustega väga kaua, sest need on nagu kinda pesemata, aga need on puhtad, aga lokk on lihtsalt välja läinud. Nii et ma panin need sihukesesse patsi ja ma tean, et seal on pildistamine, aga ma loodan, et need pildid ei lähe kuskile või need ei tule välja, siis on ok. Update, nüüd on kätte jõudnud õhtu ja oh my god, sul lens on nii mustvik ja okei, vabandust, siin on mingi... Sa ei vaata kunagi. Oh my god, ma õpetan sind olema YouTuberles, et ma näitan teile, kui halb on hetkel olukord. Ma võtsin oma kaamera ja sellel ei ole akut sees. Ma reaalselt unustasin kogu enda aku koju.
kas ma ei ürita emmat matkida nende Me Editing klippidega, aga see siin on hädavajalik, sest ma hakkasin just teile seletama, kuidas mul jäi kaamera koju ja Viki oli nii lahke, et ta annas mulle oma kaamerat ja siis me hakkasime mingi fucking Baby Aliast mängima. Nii et ma ei jõudnudki kunagi seda klippi lõpetada, nii et jah, nüüd te siis teate. Nii, mul jäi ennem vlogimine pooleli, sellepärast, et me hakkasime Aliast mängima, aga me oleme Aili baby showeril. Kõik mu Instagram stories küsisid mingi, kes rase on, kas Viki on rase, kõik oli mingi mida. Me oleme hetkel mingisuguses mängutoas ja seal on miks on nii ebaentusiastlik? Mul tuli väsimus peale ja nagu mul ei olnud praegu midagi öelda. Okei. Sul on ka õigus väsinud olla. Ma olen 16 ja mul on baby fever ja ma arvan, et see pole väga okei. Siin on nagu üks teine väike laps ka. Siis ma näitasin Vikile, ma olin mingi, vaata kui õnnu Viki oli mingi. Ma tean, ma nägin juba. Ma mingi, kuidas see võimalik on? Ma olen nüüd koju jõudnud, kell on mingi 11:30. Loodan, et teie meeldis vlog, kui meid seal unustas likeida, minu kanalit subscribe ida ja ma luban, et järgmine nädala vahetus ja sellest järgmine vaheaeg, nagu veebruari vaheaeg, on meil igasuguseid trippe ja asju plaanis, nii et loodetavasti peaks minu vlog game veidikene tugevam olema. Nii et olge tublid ja näeme teiega juba varsti. Tšau! Suren sisemiselt. See on kõige nuinumas juurde. Me oleme nii erinevad inimesed Victoriaga.